escroto, pero es que esto es Twitter, tío. Atentos, ¿eh? Con esto es suficiente, o sea, con... Se quita los auriculares porque se pensaba que era de su casa. Este se pensaría que yo que sé, que estaba saltando la alarma de incendios de su casa. Claro, entonces hace así en plan, hostia, ¿pero esto es del juego o es de la vida real? Oye, que por cierto se le ha currado el tío, ¿eh? Para no gustarle las series, oye, su marco personalizado y todo de tortilla, ¿eh? Oye. ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? Es que es asqueroso el pitido, ¿eh? Es desagradable. ¿Qué es? ¿Corre? Corre, claro, el chat le decía... Claro, el chat encima le decía, corre. Claro, él se asustó. ¡Madre de Dios! ¡Madre de Dios! Claro, el chat encima le trolea y a lo mejor le dijeron, es una bomba, corre. Y él empezó a correr ahí como alma que lleva el diablo. Claro, porque pensaría, hostia, me va a explotar aquí algo ahora, ¿sabes?